Etu election la poisa na, etu khabo lage. Moi la poisa ase de. Moi challenge kuri ase. Rio hoile bi, tai la ki la poisa pa election jiti ase. Moi la poisa lutai kena na, aro 5 years power dibo bole aro jai ase de. Etu khai dibi na. Aro khabi, eku nohoi, apni poisa khai kena na, manu ke dibo bole eku nohoi. That is your concern na. Apni ek kam moi ke dile khandan pura vote na dibo koile bi eku nohoi to na. Nijor la na, ki understanding te dibole ase dibi de. Hoile bi ketia bi na, tai la poisa khaise, tai ke dibo lage, etu nabhabibi de. Kintu etu moi la poisa ase na. Moi khan la poisa directly or indirectly chor kuri kena aro khabo nimite aro olop olop moi khan ke girai di ase de. To na, etu khai kena dibo lage eku nai de. Etu khai kena kha to khai dibi, dise koile na. Mangibo parile mangibi na. Sob candidate la khai dibi na. Hoile bi vote cast kura time bhabi na cast kuribi. Kotha etu ase de. Bhabi na cast kuribi. Ki nimite? Tai khan la poisa khai to pap nai. Etu moi khan la poisa ase. Sorom nai. Etu moi khan la poisa wapas, olop wapas loi ase to na. Hoile bi ulta vote cast kura etu pap ase de. Ki nimite etu tu apni la vote tu khali apni la nohoi kena, apni la neighbor, apni la bosti, apni la clan, apni la tribe, apni la state la future decide kuri ase de. Sob manu ke destroy kuri ase de. To etu bujibo lage. Moi etu koi ase. Aro khai ase, khai ase koile to thik pra khabi de. Ki nimite tahan etu free pra apni ke dia nohoi de. Rasta banai dia tu free pra banai dia nohoi de. Rasta banai dia tu apni la light na, apni la bacha la school na, apni la bacha la college na, apni la hospital na, tate pra khabole ase de. Sob connected ase, alag alag nohoi. Poisa dia tu, etu sob recover kuribole jai ase de. Tu bujibo lage. To khai ase, khai ase koile tu 5 sal apni la bacha school nohole college, private school nohole private college te admission aro fee etu mangibi. 5 sal bhitor te apni bimar hole private hospital te jabole la poisa etu dalibo. 5 sal nimite inverter light na regular hobo to, inverter la dam ekta hoile bi lobi. Aro gari notun ekta la dam, ki nimite rasta tu kam na thakibo. Apni la colony la bhal thakibo la hoile bi highway tu biya thakibo. Highway biya, bhal thakile bi apni colony la na. Ekta nohole ekta pra apni ke luta bole ase. Etu karne loi ase, loi ase koile thik pra lobi. Kina hoina kunba manu tu gari notun pai, 20, 30 lakhs pai, aro apni dikhile 1, 2000 pra bikai ase. Bikai ase, bikai ase, bole bhal dam pra kuribi na. Moi etu koi ase. Apni sab bikai kena na, moi poisa moi ke dibi, moi vote apni ke dibo bole thik dam pra bikabi. Nohole choto moto dia tu eku nai ni loi kena apni kun ke dibole mon ase etu dibi. Etu ase, message tu etu ase. Acha, apni bishi age te, bishi din last year bi aru previous interviews khan te bishi koise apni, paratok notun face, new face ke chance dibo lage. Acha, why? Kile? Sabi na, apni ketia bi bacha time te mon sob hat juli saise hola, matches pra hoile bi na, jui pra hoile bi. To ekbar hoa pichete hoi na bohi jai na. To kile same manu ke election sob te na, same manu ahibo, tai ke dibo. Aro complain kure. Etu mon te rakhibi de, moi la constituency moi vote dia tu khali moi la constituency nohoi de, etu whole Nagaland effect kuri ase de, etu bujibo lage de. Zat la kotha bi nai de, Nagaland tu etia tu Nagaland state hoise, etu ekta tribe la nohoi. Nohole etu tribe bhitor te ekta clan la nohoi. Etu clan bhitor te ekta bosti la nohoi de. Mon sob common la ase. To apni ketia vote cast kore etu whole effect kuri ase. To mon te rakhibo lage na. To kile, why mohan etu recovery te, addiction recovery te shikai tu. madness na, pagla. The definition of madness is doing the same thing and expecting different results na. Same manu ke dibo aru ki tai bhal hobo neki? A leopard cannot change its spots. Koa tu itu ase to. Bhag tu tala na spot tu change kori na. To same manu tu ki alag koribo, eki kori thakibo to. To notun manu ke di thakibo na, ek din nohole ek din tu bhal ulabo to. Kotha itu ase to, try. Aya. Every day rasta te pathor ekta, every day tate na theng lagi ne giri thake, to olop change kori sabi na rasta tu. Nohole pathor hatabi na. Kotha itu ase to.